E ta oficial, Peter Steinmetz lo bandona Schiphol Group y como tal lo no sigui como director di Aruba Airport Authority mas. Na su lugar lo bin un otro ehecutivo di Schiphol Group mes pa tuma timon over di aeropuerto di nos isla. Na e momentonan aki tin desaroyonan significativo tumando lugar pa tanto AAA como Schiphol Group. Inversionnan cu den futuro lo tuma lugar ta pone relacion entre partnernan ta uno mas fuerte na bienestar di nos aeropuerto y nos pais. Recientemente nos tabata na Hulanda, caminda cu nos a hiba diferente conversacion cu Schiphol presente hunto cu mi tabata hunta di comisario, dos miembro di hunta di comisario di aeropuerto. Caminda cu aeropuerto di Aruba manera ta conoci na e momentonan aki ta na un punto crucial pa loke ta trata un refinanciamento cu mester tuma lugar a termino largo, pa loke ta trata e inversionnan cu mester bay wordo haci den cuadro di loke ta bira e masterplan di aeropuerto di Aruba, di Reina Beatrix. Ta conoci cu mester bin un ampliacion mirando cu aeropuerto a wordo traha mas o menos na 97 pa un capacidad di un trafico cu ta pasa di mas o menos 3 miyon persona y na e momentonan aki nos a yega e capacidad ey ke men mester cuminsa prepara nos mes pa e aumento cu ta bay tin den trafico na aeropuerto den e proximo añanan. Esaki ta significa cu ta bay tin un inversion di alrededor di mas o menos 300 miyon florin cu lo mester wordo inverti den e proximo 10 pa 15 añanan y tabata ta un momento oportuno tambe, mirando cu na december benidero e contrato cu Schiphol ta termina of ta op ta wordo poni pa por wordo extendi, cu nos a conversa ariba diferente opcionnan cu tin, formanan nobo, structuranan nobo den cual lo ke continua e operacion di aeropuerto y cu definitivamente a mustra cu Schiphol ta un partner cu nos ta valora mas hopi mes, mirando esfuersonan grandi cu a haci y e mehoracion enorme cu nos a mira den nos aeropuerto durante e ultimo añanan, y nos a mustra riba e hecho di cu definitivamente kier extende e contrato aki. Na mesun momento cu e conversacion aki tabata tumando lugar, señor Steinmetz, director di AAA, a mira cu ta e oportunidad perfecto pa retonan nobo den su carera. Cu lo tin otro challengenan cu ta mira su dilanti y cu den proceso aki lo ta un momento perfecto pa nos por papia ariba esakinan y esey ta loke a tuma lugar tambe hunto cu Schiphol na Hulanda, hunto cu expertonan di cu ta opera e hala di Schiphol na New York, pa loke ta trata aeropuerto nan, y den e cuadro ey den e dianan nos dilanti y ora lo mester yega pa por dicidi kico ta e futuro di e relacion, sorry, cu Schiphol aki na Aruba, como tambe e forma den cual nos lo sigui opera. Tin diferente opcion riba mesa na e momentonan aki y lo evalua cada uno. Evidentemente na bishita di alto funcionarionan di New York, personanan cu ta opera den e caso aki e hala di Schiphol na New York, na JFK, y den esey tambe a conversa y tin varios onderhandeling ta tumando lugar na e momentonan aki cu señor Steinmetz, cu señor Nijhuis, cu ta na Aruba siman pasa pa loke ta trata e yegada di e biofuel flight di KLM, como tambe den cuadro di Happy Flow, cu ya caba di demostra kico esaki tambe significa pa aeropuerto di Aruba, pa e fluho di nos pasaheronan pa Europa. Y den e cuadro aki tin diferente conversacion andando. Otro siman, cuminsamento di juni, mi lo ta na New York, caminda cu mi lo conversa un biaha mas y bishita Schiphol na New York, pa loke ta trata e operacion, conversa cu tanto e CEO cu ta tin einan como e COO di Schiphol einan, pa di forma aki tambe nos por yega mas pronto cu posibel na un definicion di con y den ki forma nos lo continua e relacion cu Schiphol pa futuro. Pa varios aña caba ta asina cu Schiphol Group ta apunta un representante di nan den persona di director di AAA y ta spera cu den futuro esaki lo sigui mesun cos. E intencion ta pa continua tambe den direccion aki ta cu bo tin un management agreement cu Schiphol, caminda cu Schiphol, of un consultant agreement, caminda Schiphol ta bo tur tipo di consulta, posibilidad pa training, cursonan, asistencia, cu ta wordo brinda, expertise cu ta wordo brinda. Y mará na e contrato aki di consultant, tin un management agreement, cu ta un addendum na dje, caminda cu ta comunica cu Schiphol, cu nan ta pone un director aki na Aruba. Esaki, naturalmente, ta loke ta den kombersashon. Nos a bisa na diferente okashon i nos a papia na Hulanda último atrobe ku nos ke krea strukturanan pa sierto momento nos por tin na kabes di instituto aki ku ta 100% di gobièrnu di Aruba òf di pueblo di Aruba, den e kaso aki, un arubiano ku lo por ta totalmente kapasitá. I ta den e rosea ei mes nos a hiba e kombersashonnan pa por kambia e struktura ku tin awor aki na aeropuerto pa brinda oportunidat pa Schiphol por ta konfortabel den futuro ku un persona ku lo por karga responsabilidat aki. I den esaki ora nos ta trahando a base di un struktura idéntiko ku tin na Hulanda ku nos ke implementá aki na Aruba tambe. Pa Noticia Nochi, ami ta Simon. Na e momentonan aki ta hasiendo tur lo posibel, dunando training i asina duna expertise na un yu di tera pa asina krea posibilidat ku den futuro un yu di tera lo por fungi komo direktor. Tambe, mientras tanto, tres persona kapasitá ku sigur lo por tuma rienda di aeropuerto sin ningun problema.